Hai, assalamualaikum. Selamat datang di channel YouTube aku. Kali ini aku mau bikin video unboxing LOL Surprise. Oh ya, untuk teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa klik tombol subscribe di bawah ya. LOL ini plastik bungkusnya warna ungu. Kira-kira isinya seperti apa ya teman-teman? Kita buka bareng-bareng ya.
Itu dia video unboxing LOL Surprise-nya. Teman-teman suka LOL Surprise juga nggak? Share di komentar ya. Jangan lupa like dan subscribe. Thanks for watching.